Yang bener atuh, Mas. Iya, maaf Mas. Ini Pak, silakan dicek dulu. Mas Pur bawa apa? Ke kolam renang, ya ke rumahnya Mbak Ratna lah. Lu mesti minta maaf. Ya udahlah, gimana lagi gua? Eh! Lu bercanda aja. Udah. Biar nggak stres ya. Lihat aja, cakep kan? Cuman gelas gua. Bunga. Bunga sini, Bunga. Kenapa Pak? Lihat Bunga, Bapak baru aja menang juara 1 lomba mancing. Lomba? Kamu mau kemana? Mau jajan di kaki 5. Nggak usah, kita pulang aja. Kita makan di rumah. Bapak dapet ikan. Bapak. Sopian, itu lomba mancing yang sama engkong saya. Iya. Saya juara berapa? Engkong kamu nggak juara, nggak dapet apa-apa. Iya, iya. Bob, engkong lu kebanyakan gaya. Mancing kagak dapet-dapet, gimana mau jadi juara? Iya. Ikannya geli sama engkong lu. Iya. Kenapa lu? Tahu. Debu kali. Enak aja, lu kan udah disapuin sama si Uyuy. Ada yang ngomongin lu kali. Erot, siapa yang berani ngomongin gua? Ada aja. Lah, nasinya mana? Cari sana sendiri. Wah, elah, Rot, gitu aja ngambek lu. Ya bocah kecil. Biarin. Petan. Itu. Iya nih, gua mau turun. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, ada apa? Si Opik nih ada mau ngomong, Mbak Ratna. Mau ngomong apa? Ayo ngomong. Ngomong. Iya, gue napas dulu deh, bro. Katanya mau napas malah garuk. Hidung gue di sini ya. Ada apa sih? Dia mau ngomong soal brosur. Si Oji masih marah kali, Im. Marah ngapa? Gara-gara gua jatuhin jamnya ke air. Iya, apalagi? Gak elah, Rot. Kan gua nggak sengaja. Ah, tetap aja. Lagian gua udah tanggung jawab, Rot. Gua udah bayarin ongkos benerinnya. Mestinya lu yang berangkat benerin. Gua kan ada lomba mancing. Hah, lomba mancing aja kalah. Loh, lu juga. Gua mah kagak ambil sosis. Ambil sosis. Ambisius. Iya, gua salah. Bodoh ah. Ambisius, ya. Mari, bro. Ya, ada bro, gua kan udah minta maaf dari tadi. Tetep aja kakak bro. Ambekan lu mah anaknya. Gua bukan ambekan. Kan emang lu salah. Iya, gua tahu gua salah. Makanya gua minta maaf. Ya, maaf ya. Ya. Gua traktir makan dah. Nah, ya dah. Sampai. Tis. Gimana Tis, dapet Tis? Udah Pur, alhamdulillah. Alhamdulillah. Nih. Alhamdulillah. Terima kasih Kang Tisna. Iya. Jangan lupa balikin. Sip. Ini lu dapat dari mana? Itu mah bukan urusan kamu, Pur. Yang penting mah uangnya ada, yang penting kamu balikin. Siap. Hendro, dia pulangnya nanti sore. Sopo man? Kakek ipar situ. Iya, dia kagak terima kerja. Kok situ kayaknya malah seneng man? Gue bukannya seneng, gue lega. Lega kenapa? Ya iyalah, kalau dia kagak diterima kerja, dia kan kagak jadi tinggal di kontrakan gua. Man. Situ kok seneng ya lihat orang susah. Kok gua? Endro, emangnya lu seneng kalau ngeliat gua tidur di ruang tamu pakai tikar tiap hari? Seneng. Aduh, Bapak teh mau kemana, Pak? Masya Allah, Tis, Tis. Kamu mau bikin kaget bapak aja tuh, ah. Maaf, Pak. Bapak teh kenapa, Pak? Enggak apa-apa. Oh, Bapak teh mau kemana? Anu, Tis. Tapi janji jangan marah ya. Marah. Marah kenapa, Pak? Janji dulu. Kalau nggak marah. Cantel. Ini Tis, bapak teh mau ke tukang servis jam. Tukang jam. Mau ngapain, Pak? Ini bapak teh mau ngebenerin jam tangan yang dikasih sama kamu teh ya. Masya Allah. Jam tangan. Emangnya jam tangannya teh kenapa tuh, Pak? Monggo makan, udah siang loh. Nah, siang-siang gini enaknya minum es cendol manis dingin. Aku mau ketoprak aja. Yes, siap. Aku mau es cendol. Sip. Mau bisa makan Mbak Laras aja? Duduk, duduk. Iya. Oh, jadi jam tangannya dijatuhin sama Babe. Iya, Tis. Dijatuhinnya kemarin. Iya, tapi Babe udah mau tanggung jawab, udah ngasih ongkos buat ngebenerin jam tangannya. Terus jam tangannya udah dibawa ke tukang servis. Udah kemarin. Katanya sih hari ini harusnya selesai. Makanya hari ini Bapak nggak ikut lomba mancing gitu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas Pur, jadi sarung bantalnya? Jadi dong. Jadinya yang mana ya Mas Pur? Yang itu tadi yang terakhir yang tinggal satu, yang kayak di bank banyak bunganya. Oh ya udah sebentar ya. Iya. Ini ya? Betul. 150.000. Iya. Hitung dulu, Mbak. Cukup. Udah cukup. Makasih ya, Mbak. Mudah-mudahan ekspansi bisnisnya maju. Iya, makasih Mas Pur. Ya, sama-sama. Sampai. Mas, saya teh yang ngebenerin jam kemarin. Jam tangan. Iya, gimana udah bener belum? Ya, Pak, maaf. Jamnya nggak bisa dibenerin. Mati total. Hah? Bercanda, Pak. Udah bener kok. Ada. Bentar ya. Masya Allah, yang bener atuh, Mas. Iya, maaf, Mas. Ini, Pak, silakan dicek dulu. Mas Pur buat apa? Ini gue beliin sarung bantal buat kamu. Ih, bagus banget. Makasih ya. Mahal ya? Enggak, biasa.